Aql-aɣ deg umkan iwumi qqaren Tassirt n Ccix i d-izgan sennig taddart n At Ḥmed, d amkan anda d-rzan yimdanen s waṭas akken ad wajhen u ad waddɛen Ḥusin Ayt Ḥmed i tikkelt taneggarut. Le droit. Akken ma nella dagi. Aṭas i iwalan d acu i yexdem Dda Lḥusin, d acu i d amezruy i d-iǧǧa. Lḥemdullah, Dda Lḥusin, ad ṭṭaleɣ lɣaci-agi merra, zemreɣ ad d-iniɣ Dda Lḥusin ur immut ara. Ad d-iniɣ taḥya Lǧazair, taḥya Dda Lḥusin, taḥya merra wigi. Tanemmirt-ik. إذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا Samḥet kan ay atma, ɛla bri. Xir fell-awen. Tura xeddmeɣ i tilivizyu-inu. Qqaren-as Kabylie News Télévision. Ruḥ ar YouTube, ruḥ ar YouTube, ruḥ ar Google. Google, recherche Kabylie News Télévision. Ay d-tafeḍ dinna, mazal ttkemmileɣ leqdic-iw indépendant. Voilà. Ad k-iɛawed Rebbi. Jmiɛa akk, ncallah, ṣaḥa. Merci beaucoup. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.